Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuj zoo sij hawm kawg yuav los qhia ib zaj khawv koob pub rau nej na. Zaj khawv koob ntawm no yog ib zaj khawv koob uas kho qhov muag na, los yog tshuab qhov muag yom. Thaum uas muaj khaub muaj nplua plab pom, muaj ub no ya los puag yus qhov muag na, es ho muab tsis tau es ho zoo nkaus plooj plooj lub lub es muab tsis tau ntawd no tsis pom kev no yom. Yog hais rau nej sawv daws tias yog leej twg xav kawm no los ua tib zoo mloog na, es kuv ho qhia rau nej na, tus tsis xav kawm los tsis kawm los tsis ua cas yom, kuj nyob ntawm nyias tus kheej xwb. Nyias xav paub ces nyias kuj kawm xwb, tsis paub ces kuj tsis xav paub los kuj cia li xwb yom. Tus ho tsis xav kawm los kuj txhob thuam thiab yom, txhob thuam thiab. Yog tus kawm, xav kawm ho kawm xwb yom. Zaj khawv koob no mas nws kuj pab tau, nws kuj tsis yog ib zaj khawv koob loj es yuav pab tau npaum ub npaum no yom, lossis kom luag ntiav yus mus kho es tau nyiaj npaum ub npaum no na. Tej no kuv qhia dawb rau nej xwb na. Kuj yog ib zaj khawv koob zoo zoo kawg nkaus. Zaj khawv koob no yog uas peb ib tug yawg na, peb ib tug yawg kuj laus laus lawm ces nws kuj xav tias muab qhia rau peb cov me tub me nyuam sawv daws kom paub li leej puav thiab es tau siv rau yus lub neej tom ntej yom, a nas qhaus tom ntej tseem tshuav deb ces tseem muaj tus toob kas kom pab ces yuav tau pab lwm tus yom. Ces uas zaj khawv koob no mas nws kuj tsis yog ib zaj ntev ntev os, khawv koob nplog xwb na, khawv koob nplog xwb, tiam sis zoo kawg na. Zoo ib yam li uas yus ho mus caij tsheb mus es ub no cua tshuab es muaj khaub tej ya tuaj puag qhov muag, pab av puag qhov muag pom, yus mus ua liaj ua teb pom, es ho muaj kaus hnyuv pom, nroj ub no ya los puag qhov muag tej pom yom, lossis nyob nyob es cia li plooj plooj es cia li tsis pom los kuj tsis yog qhov muag hlav lossis mob li cas cia li plooj plooj tsis pom kev zoo no los tej zaum muaj dab tsi pag hauv ces tsis pom kev xwb yom. Ces tau siv zaj khawv koob no coj los pab tshuab pab ua rau na. Zaj khawv koob ntawm no mas nws kuj tsis ntev thiab, nws luv thiab xwb. Yog cov uas cwj tau zoo ces, nco tau zoo ces tsuas yog tias hais li ob lwm peb lwm xwb ces nws kuj nco tau thiab. Tab sis cov uas cwj tsis tau zoo no los nej ho muab cuav rau ntawm phau ntawv na, nrhiav ntawv nrhiav xaum los cia ntawd na es kuv hais ces nej muab cuav rau nej thiaj kawm tau. Ces thaum kawm tau, yog nej kawm tau lawm lauj, nej hais npliag npliag meej meej lauj no ces nej xav kom leej ces nej yuav tsum tau tawm ib tug tswm ciab yom. Ces zaum rau ntawd ces nej yuav tsum hais zaj khawv koob no. Yog hais tias koj nim no ua pa ntev ces koj hais ib los xwb no, hais ib pas kom tag nrho na mas haj yam zoo os. Yog tias koj pa tsis ntev no ces koj ua ob peb pas hais los yeej tsis ua cas yom. Kuj noog ib yam nkaus thiab, tab sis zoo tshaj mas yuav tsum yog ib pas mas zoo dua. Ces zaj khawv koob ces nws hais li no xwb os. Nws hais tias, phiaj tis xais, ngam pis xais, yej haub kas, maib loos xaum maib ciaj. Nws tsuas hais li no xwb yom. Rov qab hais dua ib lwm ntxiv no. Phiaj tis xais, ngam pis xais, yej haub kas, maib loos xaum maib ciaj. No ces yog ib zaj luv luv xwb na, rov qab hais dua thiab na. Zaj khawv koob no yog ib zaj uas tseem ceeb kawg rau yus lub neej. Kuj tsis yog ib zaj loj loj tab sis nws kuj poob kas rau tias yus kev ua noj ua haus ces yuav mus tas li ces yuav siv tas li na qhov no na. Ces nej kawm kom tau coj mus siv pab rau nej poj niam me nyuam xwb yom, tej kwv tej tij tej phooj tej ywg uas nrog yus ua liaj ua teb ua ke ntawd yuav tau pab los xwb. Rov qab hais dua ib lwm ntxiv na. hais tias, tsuas hais lus Nplog xwb yom, hais kuj li hais yus yog Hmoob ces yuav kom hais meej npaum Nplog ces yeej tsis tshua meej npaum Nplog na. Tab sis hais li no, nej kawm tau li no los yeej siv tau na. Tias phiaj tis xais ngam pis xais maiv loos xoom maiv ciaj no yom. Phiaj tis xais ngam pis xais yej haub kas maiv loos xoom maiv ciaj. Phiaj tis xais ngam pis xais yej haub kas maiv loos xoom maiv ciaj. Hais li no xwb, hais li plaub tsib zaug li no, yog tias nej muab cuav rau ntawd ces nej ua tib zoo kawm ces nej yuav tsum kawm tau. Kuj tsis yog ib zaj ntev ntev thiab, yog ib zaj luv luv xwb. Rov qab hais dua ib lwm ua zaum kawg na. Phiaj tis xais ngam pis xais yej haub kas maiv loos xoom maiv ciaj. Hais li no na. Ces nej txawm tias tsis paub lus Nplog npaum li cas los tsuas yog hais tau li kuv hais no ces yeej siv tau li os. Hais rau sawv daws kom ho kawm thiab pab rau yus cov kwv tij, yus tej poj niam me nyuam pom yom. Txawm yog ib zaj koob me no los nws kuj tseem ceeb thiab muaj nqis rau yus lub neej kawg na. Hais rau sawv daws na, tus twg xav kawm los yuav tau kawm thiab yom. Tus tsis xav kawm no los kuj kav liam thiab, yeej tsis ua cas na. Qhov no yog ib qho hauj lwm me me los kuj yog, hais tias kuj tseem ceeb no los yeej yog thiab. Thaum mob zoo li no lawm koj yuav nrhiav tshuaj rau los tej niag tshuaj ntawd nws yeej tsis txog twg thiab os. Yog koj mus nyob pem liaj pem teb los koj mus rau hav zoov hav tsuag los koj npaj tsis tau tshuaj ne, thaum ntawd koj yeej nyuaj siab thiab os. Yog koj paub ib zaj nyuag zoo li no lawm no ces daws tau koj kev kaj siab lawm ntau na. Koj hais rau ces tshuab tshuab koj ua, koj hais kom ze ze lub qhov muag, koj hais tas ces koj tshuab tshuab, hais tas ces tshuab tshuab rau no xwb no. Koj hais ib zaug tshuab peb lwm, ib zaug tshuab peb lwm ces koj peb zaug ces tshuab cuaj lwm rau xwb os. Ces koj hais li no xwb ces yeej zoo li thiab os. Yog koj zoo kiag tam sim ntawd rau koj ces npaum nkaus li rho saum ces yeej yuav tsis npaum na yom, khawv koob no. Tab sis mas ib nyuag pliag ntev zog li uas 4-5 nas this uas mus rau 10 nas this tej ntawd yom, ces nws yeej ntaug zuj zus ntaug zuj zus thiab nws ces pom kev tseeb zus tseeb zus na. Ces ua li no ces kuj pab tau koj thiab na. Ces tsuas yog tias los tham qhia li no me me rau sawv daws xwb. Es txawm tias tej khawv koob no mas xob coob yeej muaj cov paub paub thiab na, tab sis mas kuv zaj no kuv xav tias tej zaum cov neeg paub yeej cov tsawg na, neeg tsis tshua siv cov khawv koob no. Ib txhia kuj xav tias xyov puas muaj zaj khawv koob no yom, ib txhia kuj xav tias tej zaum muaj tab sis tsis paub yom. Ces zaj no ces kuj yog zaj uas tshuab kom qhov muag paug es khaub tej, paug hmoov av tej lauj no ces koj tshuab kom es zoo xwb yom, kom nws tawm no xav. Yog nws tawm thiab tsis tawm tsis paub lauj, tab sis tshuab tas ces kuj cia li zoo thiab cia li pom kev na. Ces tsuas ntsib nej sawv daws li no xwb es yog tias thov nej ho saib no ces nej ho pab nias subscribe yom, pab tsa taub tes tiv tam, kaum tiv tam thiab, kaum like kaum share thiab na, pab txhawb nqa kuv thiab. Muaj dab tsi yog kuv ua tshiab tuaj no nej thiaj pom yom. Es ua tsaug ntau na, peb mam sib ntsib dua na.